So guys, chwng tabuk college o, DDMC college o, ani purana college. Guys, phaima karon kha graduation certificate nana haio. Hikhe gila mano haka, hangkhe nahajaya khoba. To bisingo ha phaikha, nung makhano bwskang borok gila masa laijak. Ta bwskang thangnai gana. Khe to sokphaikha college digi. O borok gila ma, I think tini form fill up choli tongna. Abono borok gila. Hwnkhe nung makhana gila borok bachalaijak, baksa achuklaijak. Hwnkhe tak ang je kam khai phaimani phaigana. To guys, tabuk ang Krishna Mondir bwskango, phungni mai chajaya, i bwskang restaurant chai thangna, bahai no sido. Hwnkhe bisingo hap phaikha, oro nang waisa phano chai naijaya kho. Tini no first, to order kharikha mai, khe sok phaikha. Hwnkhe 100 taka o tam tam man phunugano. Iko chicken, sabji, dal, alu bhaja, piyaj, chami, aswkno to chaini gana bahai rok. So guys, bahut bekar khana hai ye, dekh sakte ho, kwcham mo, polti kwcham tei 10 tani twi bottle nahaka, onek bekar khana, kaisa mui potni kwrwi. So guys, 100 taka twi kosok khe himano o restaurant o. To bwskang no makhana nai naidi, norok bo mai chana hwnkhe o restaurant ta chadi, onek bekar khana yaar, kya hi bolu. To tang nogo thangsinai. Nogo thang tei mai masa siwan to tini bagwi swkno.